ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, гьалмагъуни. ИшбархӀи апрельла 24, талат бархӀи саби. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. Апрельла 23-личир МяхӀячкъалализибси Гьалмагъдешла юртлизир Табасаранна районна Ерси шиличи гъамихӀиб арбякьунси дуслизиб террористуначи къаршиси операция дурабуркӀуси замана алхунти Россияла миллатла гвардияла Дагъистайзибси управлениела ОМОН-ла хӀянчизартала гъамтази пачалихъла наградаби дедлугнила балбуц бетерхур. Илгъуна балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибтири Дагъиста бекӀла къуллукъуни дузахъуси Владимир Васильевли, Россияла Федерацияла миллатла гвардияла федеральный гӀяскуртала директорла цаибил заместитель, генерал-полковник Сергей Меликовли, Россияла миллатла гвардияла Северный Кавказлизирти гӀяскуртала командующийла заместитель, генерал-лейтенант Сергей Корнюшкинни, Северный Кавказла федеральный округлизивси Россияла президентла хасси вакилла заместитель Валерий Попковли. Балбуц ибхьули Владимир Васильевли буриб, сецад хӀейгеси биалра, нушала ургабад гӀяхӀтигъунти, саберхурти уршби арбашули саби или. Илди адамти яхӀла, гъабзадешла ва асилдешла мисалти саби чеалкӀуси наслулис. Илдигъунти игитунала, сабира Дагъиста ва Россияла пахрули бетаурти, мисалтачиб халабикӀули саби жагьилти. Нушачиб чебси саби илдала хӀурматбарни ва хъумхӀертни, ва нуша илдала баркьудлумас чеблалиур сарра. Валерий Попковли Северный Кавказла федеральный округлизивси улкала президентла хасси вакил, Россияла игит Олег Белавенцевла шайзибад низам-кьяйда далтахъути органтала лебилра вакилтас чули халкьла паргъатдеш багьандан чеббикӀибси санигӀятлис баркалла багьахъур. Сунела яргалис Сергей Меликовли хасли буриб, илдигъунти игитуни хъумхӀертни ва илдала гьунартас баркалла балахъни нушала бархьси чебла саби или. Балбуцла дазурбазир гъабзадешла орденти дедибтири полицияла старший прапорщик СултӀан Абакаровла хьунул Лейла Абакаровази, полицияла старший сержант ХалалмяхӀяммад Кьурбановла неш Зайнаб ТӀагьировази, полицияла старший сержант ТӀагьир Хасбулатовла хьунул Зульфият Хасбулатовази ва полицияла прапорщик БийсултӀан Хайбуллаевла узи ТемирсултӀан Хайбуллаевлизи. Илкьяйдали балбуцла замана Россияла миллатла гвардияла Дагъистайзибси управлениела хасли декӀарбухъунти дявила бургъантасра наградаби дедибтири. Низам-кьяйда дебадикахънилизи, гьала тӀашдизурти масъулти гьунчидиркахънилизи, Россияла миллатла гвардияла гӀяскуртачи хъарти къуллукъуни тамандирахънилизи кабихьибси халаси пай багьандан, «Дявилати гьалмагъдеш багьандан» бикӀуси медальличил шабагъатлаварибсири Дагъиста духӀнарти къуллукъунала министр ГӀябдурашид МяхӀяммадовра. Дагъиста бекӀла къуллукъуни дузахъуси Владимир Васильевли даг гьар бархӀилизибси бузерила совещание дураберкӀиб Халкьла Собраниела председатель Хизри ШихсаидовлаСаидовла, пачалихъла органтала ва МяхӀячкъала шагьарла администрацияла вакилтала бутӀакьяндешличил. Иличир ишдусла апрель-май бузразиб нушала республикализиб дурабуркӀуси Европала чемпионатличи ва майла 1-ибил ва 9-ибти берхӀназирти байрамла бурхӀначи хӀядурдеш бирнила, илкьяйдали «БебкӀа агарси полк» бикӀуси лебил Россияла балбуц дурабуркӀнила агила черкадти масъултира пикридарибтири. Дагъиста правительствола председательла цаибил заместитель Анатолий Карибовли буриб, халаси кьадрила спортла абзани дурадуркӀниличи бируси хӀядурдеш план хӀясибли бетурхули саби или. ГӀяли ГӀялиевла уличилси спортла кӀалгӀя хӀядурбирнила, ил алавти мерани къулайси агиличи диркахънила, абзанала бутӀакьянчибас бакӀибти гӀяхӀлас къулайти шуртӀри алкӀахънила лерилра хӀянчи ункъси агилизир детурхули сари или. Владимир Васильевли хасли буриб, ишбархӀилизир ил шайчир нушала гьала тӀашдизурти лерилра масъулти ахъси даражаличир дурадеркӀес чебси саби или. Хасси пикри бяхӀчиаибсири абзанала бутӀакьянчибани тренировкаби дурадуркӀнилис ва бамсриихънилис хӀяжатти шуртӀри акӀахъес гӀягӀниси биъниличи. ГӀур Анатолий Карибовли хӀебла ва бузерила байрамла программаличила баянти дурибтири. Байрамлати шадлихъла далдуцуми дурадуркӀухӀели, урехи хӀебиахъес багьандан, республикала лерилра районтазир ва шагьуртазир ишайчирти иргъахънила хӀянчи дурадуркӀес гӀягӀниси биъниличилара буриб Владимир Васильевли. ДАГ Дагъиста БекӀла къуллукъуни дузахъуси Владимир Васильев нушала республикализи гӀяхӀладли вакӀибси Волгоградла областьла губернатор Андрей Бочаровличил гьуниваиб. Гьунибаънилизир бутӀакьяндеш дарибтири Халкьла Собраниела председатель Хизри ШихсаидовлиРи, республикала БекӀла ва правительствола администрацияла руководитель Владимир Ивановли, Дагъиста духӀнарти къуллукъунала министр ГӀябдурашид МяхӀяммадовли, Россияла МВД-ла Волгоградла областьлизибси бекӀсигъуна управлениела начальник, полицияла генерал-лейтенант Александр Кравченкони. Владимир Васильевли хӀурматла гӀяхӀяйзи нушала республикализир урехи хӀебиахъес багьандан далдурцути тяхӀуртачила буриб. Нушачи командировкаличи бархьибти полицияла хӀянчизарти дуги-хӀерила чидил-дигара манзилличи хӀерхӀеили, ибкьли бузули саби. Иличи нуша гьачамцунра ахӀенри дирхаурти. Дигеси анцӀбукь саби, губернатор МВД-ла руководительличил варх вакӀили, гьарилра специалистличил гьунивиъни, бургъантачи пикри бяхӀчииъни, илдас акӀахъубти шуртӀрачил тянишвиъни. ИшбархӀи Дагъиста духӀнарти къуллукъунала органтазиб бузути хӀянчизартани терроризмаличи къаршити мягӀничерти масъулти гьунчидиркахъули сари. Челябкьлализибра хӀушачил бархбас даимбирниличи вирхулра. Ну дебали разилира, майла 9-ибил бархӀилис гьалаб дагъистанланти Сталинград азадбатахъуртас багъишлабарибси кино Волгоградлизиб дуриъниличи. Нушаб ил дебали мягӀничебси саби. Вирхулра хӀу нушачи гӀурра лявкьниличи, викӀи Владимир Васильев. Андрей Бочаровли Волгоградла областьла полицияла хӀянчизартала бузери ахъли кьиматлабарнилис халаси баркалла багьахъур. Гьунибаъниличиб хӀербарибси цагьатӀи масъала сабри бекӀахъудила, экономикала шайчиб Волгоградла областьла ва Дагъиста ургаб бархбас кабизахънила чебкадси. Гьанна нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачилра хӀуша тянишдирурая. Россияла Президент Владимир Путин Ингушетияла бекӀ Юнусбек Евкуровличил Москвализив гьуниваили, республикала экономикалашалси челябкьлала чевкад ихтилат ухъун. Евкуровли президентлизи буриб, республикала экономика гьалабяхӀ биркахънилизиб туризмала кьялилизиб чули халасигъуна кьадри чебиули биъниличила. Арбякьунси дуслизир Ингушетияла мер-мусаличир промышленностьла 400-цад сагати предприятиеби абхьили, гӀергъити дусмазиб бегӀлара челукьусили бетаурси халкь бузерила мераначил гӀеббурцнила шайчибси аги къулайбиахъес имканбакӀили саби. Промышленностьла предприятиеби ибхьнила шайчиб республика арагӀебли Россиялизиб авэсил мерличиб, Северный Кавказла федеральный округлизиб биалли, авэсил мерличи дурабухъи саби. Абхьили бузули саби перинатальный центрра. Арбякьунси дуслизир сагали акӀубти дурхӀни бубкӀнила анцӀбукьлуми 50 процентла камдиахъес имканбакӀили саби. Арадеш бихӀнила кьялилис арбякьунси дуслизир 1 миллиард 500 миллион къуруш арцла харждарибтири. Халати къияндешлуми алкӀутири дурхӀнасра, бегӀтасра, учительтасра школаби хӀябал яргализир дузули диъниличирли. Гьанна биалли, сагати школаби тӀашдатниличирли дурхӀни кӀел яргализиб саби бучӀути. Илдигъунти баянти гьаладихьибтири Ингушетияла бекӀли Россияла президентличилси гьунибаъниличир. Улкала правительствола бекӀ Дмитрий Медведевли заседание дураберкӀили, энергетикала сурсатуни мяхӀкамли харждирнила масъала хӀербарибсири ва ил шайчибси планра кьабулбарибсири. ИшбархӀи лебилра Россиялизиб гьанна чумал дуслизиб гӀядатли бетаурси ва Чедибдешла байрамлис гьалаб саби дурабуркӀуси «Георгиевская лента» бикӀуси балбуц бехӀбихьили саби. Саби гӀяхӀъулатани шагьуртала ва районтала кьакьурбазир адамтас георгиевская лентаби дуртӀес бехӀбихьили саби. Ишдуслизир илди 3 миллион дутӀили дирар. Балбуц дурабуркӀухӀейчирад биалли, 115 миллион лентаби дутӀибти сари. Георгиевская лента — ил ВатӀана ЧеряхӀти дургъбазиб нушаб азаддеш хибти кьиматлабирнила лишан саби. Россияла дурала къуллукъунала министр Сергей Лавров ва оборонала министр Сергей Шойгу бузерила архӀяличил ишди бурхӀназиб Китайлизиб саби. Илаб нушала кӀелра министрти чула баркьабачил гьунибаили, дунъяличирти аги-кьяйдала чебкад ихтилатбухъун. Сергей Лавровли хаслира халаси пикри бяхӀчиаибсири Восточная Гутализир химический ярагъ пайдаладарнила хӀекьлизир Западла улкнани ва Америкалира дагьахъурти бугьтантачи. Нуша дебали дачадирхахъулра Западла улкнала ва Америкала Сирияла челябкьлаличил дархдасунти плантани, ил улкала гӀямрулизи саби гъудурбиэс дигнили, буриб Россияла дурала къуллукъунала министрли. Китайла дурала къуллукъунала министр Ван Ини буриб, лерилра анцӀбукьлуми ООН-ла урехихӀебирахънила Советли дархли ирзес чебси биъниличила. Илини гӀуррара бурибсири, Китайли Россияличилти гьалмагъдеш ахъли кьиматладирниличилара. Гьалабван ООН-ла урехихӀебирахънила Советличиб Сирияла чебкадси Америкала резолюция хӀербирухӀели, Россияла ил шайчибси пикри гӀеббуцили, Китайлира ил резолюция кьабулбарибси ахӀенри. Гьунибаъниличир гъай детауртири Кореяла байхъу островличибси агиличилара. Южная ва Северная Кореябани дураберкӀес пикрибарибси саммитличилара. Илди улкни-ургабси бархбас къулайбиахъни Россиялисра Китайлисра мягӀничебси биъниличила бурибсири Россияла ва Китайла дурала къуллукъунала министртани. КӀелра улкала дявила ведомствобала бургани ишбархӀи совещание дурабуркӀуси саби. Арменияла премьер-министр Серж Саргсянни сай гӀяхӀъулали къуллукъличивад аркьниличила даг багьахъурли сай. Сагаси къуллукъличив ил ца жумягӀялра калунси ахӀенри. Сунечи къаршикартала гьужумличивли сайри Саргсян премьерла къуллукъличивад арякьунси, амма бурес гӀягӀнибиркур, кабизалачевдешличил, сунела ватӀанлантас гӀяхӀдешлумира цадешра далги арякьунси виъниличила. Серж Саргсян Арменияла президентли викӀибсири 2008-ибил ва 2013-ибти дусмазив. Къаршикартала ил пачалихълис бекӀдеш дирес бажардихӀейкнилизив вайула вирулри. Премьер-министрли викӀибхӀели, Арменияла лерилра мер-мусаличир къаршидешла далдуцуми чумал бархӀи даимдиубтири. Гьанна Арменияла правительствола бекӀла къуллукъуни заманалис дузахъули сай цаибил вице-премьер Карен Карапетянни. Арменияла президентли лебилра правительство баткаили сай. Гъамти бурхӀназив сагаси премьер викӀили вирар. Къаршикарти Карен Карапетянничил вягӀдалабиубли саби къаршидешла митингуни дурадуркӀути бурхӀназиб буцибти чула шаликарти гъамти бурхӀназиб азадбатахъес или. Сирияла Дума шагьарлизи адамти чарбулхъес даимбиубли саби. Шагьарлизир адамтас хӀербиэсти шуртӀри алкӀахънила хӀянчи жигарчерли детурхули сари. Сагадирули сари хутӀбихути линияби, генератортани шагьарла къатӀани хутӀличил гӀердурцули сари, дихули сари юртани дарахъес строительный ваяхӀ, дузули сари тукенти ва аптекаби. ИшбархӀи савлилизиб дунъяла информационный агентствобани Канадала Торонто шагьарлизиб кахси анцӀбукь кабикниличила хабурти тӀинтӀдарибтири. Шагьарла кьакьакад аркьути адамтачи дехла машина къячаъниличибли 10 адам алхи ва 15 дяхъи-хъаслизи бикили саби. ГӀур биалли, машинала ухӀнабси адам дуравхъи, полицияла хӀянчизарличи ярагъ бяхӀчиаили уилри. Вайнукьа уцили сай. Гьалахибти баянти хӀясибли, ил сай 25 дусла гӀямрула Алик Минасян, Полицияли балахъули кьяйда, терроризмаличил илала бархбас лебниличила баянти агара. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб ва делчӀун Аминат ХӀяжиевани. Звукорежиссёр Роза Муртазалиева.